So, fai gwanga Aladdin sma. Fai gwanga Aladdin sma. Fai gwanga Aladdin sma. Beste mensen. Mino sabi fu trasmaera. Isabi mine bomui. Mine bomui in trasma beleid. Mine bomui in trasma sani sade du mine bomui in de zandatere. Mi umu sabi dat NDP take me in a orga fufur coalitie gideng. Mina coalitie mi e voer. Coalitie wan taki. Coalitie wan taki. Mi e verdedig a beleid voor NDP. Beste mensen, unom go arki fake accounts. Unom go arki sa de racisten voor VAP escrivi. In lammeleid de blinde dagelijkse gebeurtenissen. Kwasibita Nyusumamio Suriname. Senner Memmes Weerbroeku Poerbroeku. Nanga ommentra VAP. Racistische fake groepen voor pets. Sahadio Lal. Ramsharam Nanga Idris. Unom go arki de fake groepen dati. Unom arki. Here no mensen. Unom go arki screenshot sansma escrivi etc. Uno arki sa wansma etaki persoonlijk. En mi to wansan defu taki dami e kon taki persoonlijk. Mine euro kon nga fake accounts. Mine euro kon nga screenshot. Mine desan dat na so fake. Make me so uno wansan here mensen. No de NDP e draai a contre boom. Na mi tak so. En hoe sabi dat NDP take me in een organisatie. Voor takiki de man. Mina coalitie mi e voer. Efi abuansan voor taki tegen NPS. Na uw zaak. Efi abuansan voor taki tegen NDP. Na uw zaak. Maar akan dat efi contact wan rommel. Mi ogo life tap you. Dat is het probleem hè. Dat is het probleem. In bereken dat Chobo Baiba Pianiman ama disi kos den Christen 10 jaar lang amai kosigado Chobo Baiba Pianiman ama disi kosi den Christen pasa 10 jaar lang alla den Christen den pastor den dominee alla de man no one for de man be piki Pianiman. No one for them na mi abi fuko yepi Christendom. Na mi abi fuko yepi masagadu. Omdat masagadu no de na grond tapuja fu yepi en sefi. Ade sama fendi deja, de volgers fendi deja, ade mu yepi masagadu. Mami luku atori omelanga adi dibri satan disi Pianiman. Mi eluku omelanga adidibi disi ekosi masara gado. Masara gado no do next nanga amaere. Masara gado no do next nanga Pianiman. Pianiman anotide amaya ikosi gado. Anotide. No one's man e pikaman. Mi lukatori kong. Mi lukatori kong. Mi lukwatori kong. Mi bereken tak no. Amanja mekya san langa. Mi beni miranda o stop amanja. A mekya san fien langa. A kosi gado langa. Terwijl gado no do next nanga amaere. Gado no do next nanga Pianiman. Di Pianiman e teke gado e kosi aladei. Pianiman side sanga you. Luku you di ekon kosi gado. Luku you anga Chobo Baiba. I heli bilanga ija Nederland pe wagi sefi ne rei. A trein je rei. Trein anga metro.
trein anga metro anga fade kayeng tram a dat ye londape. Ami mu sende €100 giu. Ami mu sende $100 giu. Piani man. Eigenlijk a kisi fong. 1 tegen 1. En asani voor de ABOP criminelen. Atori voor de ABOP criminelen. Na 20 man de man be konfal mi aan piani man. En die sabi ook. Na 20 man de man be konfal mi aan van achter de ABOP criminelen. A boy fu bravo, a crimineel boy fu bravo. Papi. Na 20 man de man be konfal mi aan. Dus pap, you piani man a kosi die kosi gadu. Eigenlijk a kisi fong. A kisi mim ye pe kungfu man tok. A kungfu man ye play de si kenke kwata. A kisi fong gewoon. Dan nooit more ye kosi gadu piani man. En mi so ika i no mag kosi gado mo omdat gadu no do next sangai piani man. Gadu no do next sangai. Gadu ano do next sangai. En mi so ika die den 20 criminelen voor ABOP be konfal mi aan. A crimineel boy voor bravo papi. Anga 20 ta criminelen voor ABOP. Me taki vrij over asan dat die anole me legi de man. Ala de video, ala de bewijzen de. Dat de man go pay de criminelen scouten voor kapitaal delict. De man go pay de man dape. Doofpot. Dat wanneer hier kondre. Aso wanneer hier kondre. We do ogri dat we go pay scouten case doofpot. Na criminelen edu de san dat die dok. De san dat na criminelen edu de san dat die. Dus luku no piani man, mi soika nooit mo imu kon kosi gadu. Anders myo kon Amsterdam dape da myo kisi fontja fond dape. Myo kisi fontja fond. En na 1 tegen 1 jere piani man. Na 1 tegen 1, you know abi recht voor kosi gadu. Gadu no do next nanga you piani man. Gadu no do next nanga you chobo baiba. Piani man. I heli bilanga e somo ko marijuana na Nederland dape. I heli bilanga jongu man voor 40 jaar, 45 jaar. Je gei wan opa voor 80 jaar. Sos na marijuana die e somo ko. Hi de ye somo ko marijuana. A te somo ko marijuana, te somo ko drugs te you hei. Da je contact walo rommel, da je kon kosi gadu. Piani man. You know. Mi abi wan lo geloven van mij aan Nederland dape. Atade ya wan voor de man be kon discussiëren aan mi. Bala Lawrence. Ama wan keliki man. De man ya mi familia den di tabiki man. Lawrence a gan pastor aan Nederland dape. Lawrence kon voer discussie aan mi. Temie taki politiek sanida, maar ik kon voer discussie aan mi. Mate piani manye kosha man gadu hidei. Piani manye kosha man gadu. Da Lawrence fele fu go piki piani man. Lawrence ay fele fu go piki piani man na Benny Miranda. Abi fu kon piki piani man. Lawrence je verschil toch? Je verschil? Mi ay lei, ngwa piki sai luku ya. Dure pinas de ay luku. Dure pinas na kotoigi. Lawrence, overste. Lawrence, fotograaf, overste. You know mi fami. Na se even die tabiki. Ma di piani mane kosi agadu fuwi. Tinyali langa. Noiti pikaman. Noiti taigaman wasani. Je fele, overste. Lawrence. Je fele fu piki piani man. Noiti taigaman wasani. Terwijl ya bigi domine. Bigi keliki man. Noiti piki piani man. Na mi Benny Miranda abi fu konsoya man taki piani man stop. I kosi gadu tumisi langa. Libi gadu meke gadu du esani. Da gadu e libi you meke you do you sani. Bika piani man, we alamala sika dat you na didibi se you de. You na se fu satan you de. Da je pe wan gan geweldig. Piani man. Itaki over de 60.000 followers aan Abitok. En mi bede na VAP. En Santoki no pay mi, dis dati. Hey, piani man luister.
Alla walibisma kan koor walibisma. Alla walibisma kan licht walibisma op. Ino shapai man di gadu gyamano. Ye shapai man di gadu gyamano. Apai man di gadu gyaman. Mina afu take over sandati ma apai man de. A bigimo ala so tu pai ma gon tapu. Teye nep samatok. Da gadu se evyo gia pai man. Na pai man de gadu gi santoki. En ino sino santoki ano so bar me kama la shafer kizenga. Piani man de lau sandi eta kyanga boko mofu. Anga gan chobo mofu chobo bayu. Amadati tok. Chan. Amadati. I kan tekef miere. Na dormi. Ai kleine vaca. Ai spoit je non tu even. Je spoit je boer dan no so me opai e. No saka conforme isso ika. Spoit wagi washa wagi king. Ai spoit je tu asen king mooi netjes. Spoit je do se spoit je do se spoit je lasani boom. Oké, ze tenkong. Ja. Ja mensen. Dan pianiman apasa tinyali kadi ekosi gadu. Apasa tinyali kadi ya gadu neng ekosi gadu pianiman. Pianiman tagi ni sangadu dwanga bigiso. Sangadu dwanga yu bigiso. Meke ekosi gadu constant pianiman. Sangadu dwanga yu. Gadu no du no changai. Sana buse die buse gadu so pianiman. Pianiman, saide je tegen gadu so. Wat heeft God met jou gedaan, pianiman? Kei wani dai kon pikimi bakadam yo so you. An Nederland, nyo fe kwa Amsterdam kon kisi fon tja fon pianiman. I chobo bayu. I ekosi gadu. Luku you di ekosi gadu. Pianiman, luku you. 45 jaar yabi e gay woman voor 80 jaar. Ja, maar zo luku yi sefi. Baiba chobo fanya. Ala baiba chobo fanya. Je gay woman voor 80 jaar. A pas 45 jaar yabi. Isomo komaruana te gandi te gay woman voor 80 jaar. Wisi chau wisi. Dai de dape dai kon kosi gadu. I ja Nederland tape pasa 20 jaar. Je tape. Wagi sefi nabi furei. I nabi rijbewijs. Rijbewijs sefi nabi. Dai de dape dai kosi gadu pianiman. Tapu yere. Pianiman tapu. Mi gadu opo mi ati fu stop you pianiman. Gadu opo mi ati fu kom op tegen you. Gadu opo mi ati fu stop you. Nati de ye kosi gadu. En alas masabita ki mina NDP mi der mensen. Mi no wan yere next. A kondre e drai boom. Ano NDP pota kondre di so. Di bouta gwefika konde ya. 2020 gisantoki. Ala sama be sabi fa de prijzen be jai nya konde ya. Ala sama sabi fa konde ya be bunkopu. Adi wi libya konde feifi ali gi santoki. Feifi ali u libya konde gamang. Ne amang pocha konde enke fa konde de ano no. Ano NDP. Feifi ali langa santoki buya hi konde ya. Ano NDP. No de. Na de, no de. U de beise ke set alasani kon orshi baka. U de beise ke set alasani kon orshi. Shabe takiso. Already manja na intakso. Already mandisi. Already man Benny Miranda na intakiso. No de wifu NDP. U de beise ke setting. En mi no ayere next. No once man nom kontai di mi next. NDP atade utekia kondre abra. En ano wi pota kondre fa kondre deso. En NDP mu de kenis yangami. Mu de kenis yangami. Koni mu jangami. Me se kala sani mooi netje, se kala sani mooi op tijd. Want mi takika, o me lees mi takika dat NDP is lekker. En NDP na amoro lekker partij van kondre disi. Mi no be sabi taki na so NDP be sweetie. En no asma no muko aksi mi so sweetie NDP sweetie. Mi tagwi NDP is lekker. En pianiman, je taki over de 60.000 followers voor mi to. Pianiman no so you wan sani tire pianiman. No so you wan sani. Pianiman, I kan bibi mi.
If me no be de na FEAP dape tok. If u cadensi no be de na FEAP dape. FEAP a 5 zetels den be vinde. Alla de 17 zetels die FEAP vinde 2020. Na Benny Miranda. Amenga cadensi seka sandati. Ano den tra FEAP man. A enige man die be takai ni FEAP. Na Benny Miranda. Rasta cadensi a deke de cadensi rasta cadensi. Amanja be taki gi FEAP. Cadensi abo amabe go iboli. Abo amabe bo ego iboli nyangi santoki. Ami be taki gi FEAP. Ami be ja taki man fu FEAP. Ami na door mi meke FEAP fede de zetels dati. 2030 piani man. 2030 dai kan teke ai luku. FEAP a 5 zetels. Sigisi zetels de vende. Piani man, dat je wani dat je kan konteken op tegen me. Vocabulaire massie. If je wani kan konteken, ina fustan voor politiek. Ja, sabi nooit over politiek. Ja, man taki Nederlands. Fusesten die eta Nederland dape piani man. Je chobo fesiu. Fusesten die eta Nederland dape. Nee, no man taki niet eens van piki Nederlands ja, poi taki. Fu hi, ija Nederland dape pas 20 jaar, ijape. A passar 20 jaar die ja Nederland dape. Piani man. Nee, niet eens want ik Nederlands ja poi taki. No man taki Nederlands. Dat je wani kombo muyanga politiek sani. Piani man. Misoika. Na vrij post die den criminelen voor abo be kom ik aan mi 20 man tegen waman. A 20 man tegen waman de man be kwami. E fu papi a boy fu bravo a buller boy fu bravo papi. E fa mandati be me ka vrij post dat jij kwami. En one talk. Da me gen 1 seconde. A 1 seconde me gi papi. 1 seconde. Da me fomien chobo. A boy fu. A buller boy fu bravo papi. Die we kon vallen me aan de taak 20 criminelen aan. Fu van achterbij. Van achter. En fu papi be kwam in wawang. Papi you know one buller. If he be kwam in wawang. If he be kwam in wawang dan be gi 1 seconde me gi. 1 seconde me gi u. Dan nog erbij dat ibe kan janga tubala of die bala dat ibe kwami. Maar dat ben kwami face to face, hoe ben kwami face to face. En niet van achter en met wapens. Face to face dan ben zo iwi. Mdo zo iwi. Dus de man zei dus aan dat na criminelen. En piani man i chobo face you, i chobo baiba. You, if you no stop kosi gadu, a let na Amsterdam dape. Let in Amsterdam apem yo kisi fon chafon. A let apem yo fende ifon. Amsterdam Centrum dape. Na apem yo kon fende ifon chafon piani man. Let apem yo kon fende ifon. A pasa 20 yali kadi e kosi gadu. Ala den bigi keliki man. Den pastor. Na wan fu de man I saw you next. Piani man, mia man. Ik kan het niet meer uitstaan. Piani man, ik kan het echt niet meer uitstaan. Ik kan jouw gezicht ook niet meer uitstaan. Ik kan het echt niet meer uitstaan. Je bent te lang bezig, ben je God aan het beledigen. God aan het uitschelden. Iedere keer gaat het over tingisneki dit. Je kosi aladesma. Piani man, ik kan het echt niet meer verdragen. Ik kan het niet meer uitstaan. Serieus. Ik ben helemaal moe van jou. Ik ben zo flauw van jou, Piani man. Ik ben helemaal zat. Ik ben er klaar mee. Serieus, ik ben er klaar mee. Ik kan het niet meer, ik kan jouw gedrag, kan ik niet meer uitstaan, Piani man. Ik kan het niet meer uitstaan. Ja, bij deze ben je gewaarschuwd. Je moet ophouden met het uitschelden van Gado. God, je moet ophouden met het uitschelden van God. Ik ben helemaal zat van. Als je er niet mee ophoudt, Piani man. Let it up in a damsko dat me kon nee fong angai chobo baiba. Stop kosi Gado piani man. Dat te wani dat kan kom piki mi. Te wani te weli kapte kami piani man te wei kami satok. Te wei pangi te wei kami sa dat te kabadai kom piki mi da mi osoyu. Mi osoyi te bes don hi de ya upper tent. Piani man isabia coffee shop fu Guno Holder upper tent. Na PBS don is somoko maluana te da ye fado nas ribi. Yes don somoko maluana na peda ye fado nas ribi. Dat ebe komo te da ebe abragona ta coffee shop fu E1 holder. Da ye happy. Isabe te piani man happy coffee shop happy fu E1 holder. Da ye don da peda ye somoko maluana te da ye fado nas ribi.
Pianiman, isadete, dai be very full wit, ibe very, dai be play, prophet, fuja, Rastafari, prophet, ibe play, dai very full wit, dai taie denga wankosi, weti helemaal wit, je weer weti paki, dai be waka desma, also, e val desma lastig. Na asan dati be dute, adi asan dati misluk, nee, dai koi kosi gadu no. I dai koi kosi gadu. Dai wanko opoi bek tegen Benny Miranda. Piani ma me kisi fon chafon. Efi, me kon Amsterdam me kisi fon chafon. En mi soika, I nom go voor borduur. I nom go voor borduur. Tapu. Abob ajanya sania. En asandi de abob criminele bedwangami. Wisha you sefi. Pianiman na 20 criminelen voor abob bekwami konfal mi aan. A crimineel boy voor bravo. Papi. Besete a orga dati. Baka dati nee, de man go pay de criminelen scouten voor kapitaal delict. Potja san dat ja doofpot. Na criminelen edu des aan dati. Criminelen. Daarom met takimiti de man vrij. Anole me legi de man. Anole me legi. Da pianiman mi soika. I moet stop kosi gadu. Anga I chobo baiba. Nooit more inom kosi gadu. Pianiman nooit more inom kosi gadu. Beste mensen. 25 mei 2020. Won de VAP de verkiezingen. En Santoki werd de president van Suriname. En Santoki heeft het land binnen 5 jaar naar de kloten geholpen. Binnen 5 jaar heeft Santoki alles verpest in het land. En het is Santoki zijn schuld waarom wij nu zoveel problemen hebben. Vrijmarkteconomieën. Wie kwam ermee? Santoki. Onze OBGLO-plafond, onze leenplafond, die hadden wij vastgesteld op 60%. Toen Santoki aan de macht kwam, werd het verhoogd naar 90% aanvankelijk. Naar 90%, vervolgens naar 100% en nu is het inmiddels bijna 200%. Verhoogd door Santoki. En vervolgens verhoogde Santoki alle prijzen in de winkels. De benzineprijzen enzovoort. Heeft Santoki allemaal verhoogd. En de inklaring kosten heeft Santoki verhoogd. Douanekosten heeft Santoki allemaal verhoogd. Dus het is Santoki die het land heeft verpest. En daarom gaf hij de markt vrij. Dat heet vrije markteconomieën. Hij heeft alles vrijgegeven. Waardoor de handelaren konden gaan speculeren met de prijzen. Pianiman je verstaan met taki. Pianiman iemand taki Nederlands. Kon taki Nederlands met me. Dus Santoki, hij heeft alles verpest. Hij heeft het land helemaal kapot gemaakt. Het is Santoki die het land zo heeft gemaakt. Het is niet de NDP. En wij van de NDP, wij zijn nu bezig met het herstellen van alles. Kleine, wacht in op païbo, niet zo wacht. Spoitje wat dit al even, spoitje extra even. Beste mensen, na Santoki potja kondre dis va kondre dis deso. Na Santoki na ama verpesta kondre. Wifu NDP, de man is not take me fudu trasan, de man take me voor coalitie giren, mina coalitie me voor. Dat na afspraak sa menga de man abi. Mina coalitie me voor. En mi kan tegi a kondre e draai boom. A kondre e draai boom. Suriname is lekker. En NDP is lekker. En minoan hier next. A kondre e draai boom. Alla de sani, laat me bij achtste man grantangi, de verpleegkundigen, de leerkrachten, make de mij pay desma op tijd, want desma heb je de money van nodig, de moet pay man ook, et cetera. Maar verder, akondre e draai boom, akondre e draai lekker. En minoan hier next minoan hier. No was man om konsort mi wasani. NDP is zit akondre en akondre e draai boom. Wij van de NDP, zo hebben wij alles aangetroffen. Het is de vorige regering heeft het land kapot gemaakt. Wij van de NDP, wij hebben niets gedaan. Wij hebben alles precies zo aangetroffen. Toen wij naar huis gingen, wij van de NDP,
lieten wij alles in goede orde voor de vorige regering. En de vorige regering, zij hebben alles binnen 5 jaar kapot gemaakt. Het is de vorige regering. Zij hebben eigenlijk hebben zij overal een puinhoop van gemaakt. Zij hebben van alles een puinhoop gemaakt. De vorige regering. En wij van de NDP, wij zitten nu met inderdaad een lastige constructie. Want nou ja, om alles een constructieve wending te geven, om het zeg maar op een goede baan te gaan leiden, is dat niet zo gemakkelijk. En wij hebben het niet veroorzaakt. De vorige regering heeft alles kapot gemaakt. En wij zijn nu bezig alles in orde te maken. Suriname, het komt allemaal goed met Suriname. Mino hier next. No was man om kotegi mi next. Mi na attacki man voor NDP. Mi na wan voor de man vocabulaire basi. Zij takki NDP NDP is lekker. NDP is... Mino hier next. No was man om kotegi mi wasani. NDP is lekker. En akondre e draaiboom. Mino hier next. Next mino hier. If you have klachten, etc., go takanga santoki. A demandati pora kondre ano NDP. We de basic herstel a kondre no. Mensen mi kabataki. One love. Ciao. De man was mi wagi gimi a min pai de man no wagi. Fuwasi wagi a dite a wagi a. Fuwasi wagi a 600 SD de man teke. Fuwasi wagi a 600 SD. De man ya nyo taigi de man fa karwasha. Hey kleine. No taigi kleine me kama gim korting. Zomaar kleine op een prijs 600 SD min paya ma fa tale is se mi wasi mi wagi ausu. Mi se to wasi mi wagi ausu. Mi wasi mi wagi ausu. Oké mensen. Mi wasi mi wagi even. Ik zie jullie snel weer. Ciao, one love.